Di lahia kapado Angku Datuak Maimpuni, di batin kapado duduak kito nan saedaran di tangah rumah gadang Angku. Baruponyo Angku Datuak Imam Jalelo. Ba di Angku Maimpuni nan rancak kato saiyo nan elok kato mupakaik. Bahas tantangan dari panitahan dari si juaro tadi. Mungkin baliau, kok kato nan tu alun manjawab, sambah alun ko kambalikan. Ba baliau, itulah nan baiyo bakato bajalan mamulah kabakeh kito angku-angku nan duduak saedaran sarato imam nan. Barupo-ruponyo apolah rundiang nan katangahkan dek tantangan si juaro. Tantangan sakali lah kito laksanakan. Barupo-ruponyo, dari tantang juaro lah tibo pulo tantang buatan, buatan tantangan juadah. Ikolah kami tu. Mungkin, di ateh untuak kato jawab sabab payuan dari Angku Datuak Maimpuni. Kok kato alun jawab, malah hukum. Nama kok kakok kito dulu. Kan itu yang Angku Imam Jalelo. Angku Datuak Tuan Basa.